Koktangni mung Jora Naromdi Shinai en bom thai Tripura Jora Tongshani Jora Naromdi Jora le Phirogi Phaya Jora Tongshani Habana Romdi Samung Tanglaina Jora Jora Rombai di Dofani Borok Tabo Lelana Joraya Yak ba yak baksha Haba Dobasha Jorok Tanglaini Jora Dofa yak baksha Haba Dobasha Thansa Tangnani Jora Dofa Hamnani Dofa Tangnani Baksha Tangnani Jora Mana Yashani Tangbaina Khaidi Jora Narombai di Dofa Koktangni mung Kokduk Shinai en bom thai Tripura Mobile hanoi Kokduk kaisa Chorok ni thani thaisa Kokduk kaisa mani ma thansa Chorok borok no baksha Hello bujia bo tongjago baksha Hello hinmani bo Chorok no baksha Gam hamya bo bujia Bono bujia baksha Hello hanoi tong thokjago bo Borok khasiya baksha Dolai hangkorni Mono Soilengtani Krishnakanta Debborma Parani Takhuk Ranjit Debbormani Koktangni mung Hamjak Manotteyi Agini dino ma phanai ma bai Nukhungno khawo Tonjawo bihik basanotteyi Tabokni dino Baithang hamjagai nukhungno khamale Logyo bihik basasikrai Agini dino Majubi lota Hapong thasini baharei Phayo bahaino saharei Tabokni dino Phaimanliya Khomorokbo bahaino tubui Takhukbai bukhuk Hamjak laima karini bagai Khomrokbo bahai Thangka kamawi Puilano kokti prano hambai Tei joto lokuno bo hambai Ani kami Bisramganj Ramnagar Ani mung Sotto Debroma Ang koglop sai khnarnai Ani koglop saya suya tongkhan nakardi Ani koglop ni mungkhe yokna muchungkha Dorob dekhibai khajagoi yogoi manli yalangma Kechal lamani thinang nuhuroi Sesao kolokma rohori hama Hawo bo kelaya hai Kusuk bo birsemanya nawai hai Asuk beterang birmani kokno Sabono sawoi hamnai Langma lolalai hai tabuk bo Yokna hinai sakda tharkana Tharsini tharaida yogya angkhana Asuk rakma holong hai dukhui Boko soda khalai manno Khapangni sengkubu khosalai sinu hambai Belakhe rengsreng mani bagai kesabjak Aboni ti kesang kokrong sika Ani kokrong ni mungkha rengsreng ma Corona bai belakhe sabuk sini haganangai wana laijak aboni ti kesang kokrong sini O corona ni letma wana ma Sini se hamliya langma O corona ni letma wana ma Junglet kerika rengsreng ma O corona ni letma wana ma Junglet tal phayo tal thango Junglet phaljawo bolongni warthi warna wamlini muya hakatei Sakhe kutui Junglet wana ja tongtui O corona ni letma wana ma Buile sirengo junglet ma sirengya Kokduk le paimaya aphabaya ma Kokduk tongphano hasik kamiwo Kokduk simaya lama O corona ni letma wana ma Jin le kaglia kepalni bidman Rengsrengnai rengprengnai jotono kelaija wana ma O corona ni letma wana ma O corona thapla chanai ma Asik de hamya ni wan sukma hamya ni bagai kelaija haganangai joto wana ma hambu